generation is now the ultimate power in the universe. Assalamu alaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas oleh Swagger SG, Rare Limited Series NFTs. Follow semua social media Swagger SG di Kinabalu Podcast NFTs, termasuk Instagram dan Twitter. Ya, dan untuk dapatkan NFT Swagger SG ini, layari www.opensea.io dan carian Kinabalu Podcast NFTs hari ini. Yep, now on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi punchline lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk pool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Yo, what up people? Assalamualaikum. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan macam biasa, akhirnya ada saya Faizal. Welcome back. Kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast in Sabah, legit. Yap, sangat sangat. Ya, so yang lain semua setakat ini macam Macam apa tu? dia kadang roti canai yang sudah dulu mula-mula kalau sampai di tempat kau dia panas. Tapi kau macam mau makan tapi kau masih busy lagi sikit atau kau rasa jadi keras. Sial lah, nak sedap sial. Ya. Lepas ada lalat lagi tengah bertelur. Bukit Ini kira macam menyindir podcast-podcast lain di Sabah ni. Biar betul. Biar betul. Saya dengar radio sekarang pun ada podcast sudah. Apa hal lah diorang ni? Hampir semua DJ sekarang dia akan dijemput sebagai tamu dalam podcast. Satu betul. podcast kan? That's one thing. Tapi sekarang radio station sendiri Ya. buat podcast. ada podcast. Ya, dong ada dia punya apa? Podcast dong sendiri. Ya. Ada on Spotify. I was like macam really kau Go back to your radio lah. Ya. Ciao. Mana boleh gitu. Sorry. Mana boleh gitu. Sorry, guys. I mean the more the merrier. We need more people di podcast ni. Tapi come on lah, we are number 1. Masih tidak puas hati. Sial lah. No, kami number 1 bukan apa. Kami, we claim that lah. We claim that. But by analytics, we are number 1. Iya. Kita number 1 sebab Faizal. Oh Iya, yeah. itu dia kita sebab nomor apa? Nomor apa? Sebab kita season 7 episode 3 Faizal. Yeah. Akhirnya ada Faizal. Banyak kita mau cerita sama Faizal ni. Kita punya punchline selalu nak masuk sebab Faizal tiada. 5 ke 6 episode tiada. 5 to 6 episode Faizal tiada. Hiatus. Even ini pertama kali dia baca kita punya sponsor untuk kita punya podcast. Oh, actually ya, betul. Kita punya Swagger SG Rare Limited Series. Kenapa? Yang penting Faizal sihat. So Alhamdulillah. season 7 episode yang ketiga. Ya. Kalau kita ada di Netflix, kira kita sudah, kalau sampai 7 dorang masih main di Netflix, kira kita make it lah. We made it lah. Kira macam mau jadi macam Grey's Anatomy lah. Itu lama. Anda boleh dah. Itu lama. Supernatural. Lama juga. Stranger Things. Yeah. Dia pun ada terbaru The Curse. Wow. Okay Zal, apa cerita kau ni Zal? Berapa lama tidak ni? Apa cuba dulu cerita. Saya pun tidak tahu. Set kali kalau kita set the date tu kan, time kita mesti tidak ngam dengan aku. Ya. Lepas tu betul-betul yang beberapa episode yang saya tiada tu kan, saya sangat penat lah. Pack betul kerja saya. Wow. Sangat pack gila banget. Lain lagi yang di sekolah, lain yang di rumah. Tanggung jawab di rumah. Yang pack gila di rumah lah. Bila sampai rumah nah, anak semua melekat-lekat. Iyalah. Lepas tu minta tidur, confirm waktu tidur, bangun sudah tengah malam. Jadi time aku me time sama satu tengok movie. Itu hari-hari Isnin, Selasa, Rabu, Jumat, Sabtu, Ahad. Yang Khamis pula si Faizal tak kasih tidur anak dia siang. Supaya malam anak dia tidur awal. Malam tu membunuh syaitan. Syaitan ni Roger. Kau jangan ketawa-tawa sangat, kau tu belum kahwin. Kau bunuh apa? Kau membina syaitan kan bunuh. Saya jaga benih. Membina syaitan benih. Dia jaga benih.
Simpan lo, mana tu ada doktor, engineer. Wuduh. Ya lah, Faham betul. Yeah. So okay, busy and all. Kita faham juga lah, kita faham di konsep dan kita pun at the same time kita punya algorithm kena bergerak dan kita punya consistency kena konsisten dan itu kita ada cover lah juga. Once in a while, one of us kita memang memang akan tiada, orang bilang berurusan itu ini. Bukan yang mati. Sama lagi pun kita baru je habis bercuti kan. Iya Betul. Cuti kita tu tiga minggu. Tapi we did recording juga lah. Yeah. The record ada release juga, which is okay. Kita ada feedback. I want to talk about feedback lah kita. Oh, okay. We got list banyak feedback saya terima dari Singapore lah. I love Singapore. I love Singapura. Bila saya boleh jejak kaki di Singapore ni? Oh, Yes. Dila. Talking about that, kasih ingat saya pasal Singapore. Okay, let's talk about kita punya feedback lah. Banyak yang macam DM lah. Ada cakap macam korang, you guys funny, you guys are awesome, gitulah. Thanks a lot. Thank you. Nice, thank you so Anyway, much, kan, guys. I want to tell you guys kan, kalau let's say lah we are Singaporean and we live in Singapore, maksudnya kita punya catatan algoritma ataupun analytics kita akan berdasarkan kepada Singapore saja tau, sebab kita akan berdaftar di Singapore. Yes. Ya. We will make it, man. Yeah. We will make it. Tapi Definitely. di Malaysia belum besar banyak Malaysia. Macam mana Sangat Spotify mau rating and all, mau kasih masuk charts apa semua. It's hard. Kau top 40 pun Sangat. cukup bagus sudah. Jadi kalau macam Singapore, kalau kamu masuk tu, I don't say it's easy, tapi easier than Malaysia lah. Ya, sebab dia lagi Kecil kan. ya. So betul, I do follow banyak juga, saya dengar kawan-kawan podcast daripada Singapore. Quite a few yang saya dengar, dia orang memang kek lah, kira funny juga lah dia orang ni. Dan I think quite almost the same kita punya input dan content lah. I see. So meaning to say, kalau kita di sana registered there, probably we might fly lah. Fly lah. Not as big as Okay Let's Go, but we might lah. Mungkin kita top 10. Probably. Tidak we don't know. mustahil. Tidak Tidak mustahil. mustahil. Anyway, saya mau cerita pasal apa yang viral sekarang. Tampar. Itu kan? Ya, betul. Penamparan yang hebat. Smack Smith. Macam-macam lah. A lot lah. SS. Actually quite a lot sudah sebenarnya yang keluar. Dorang kasih meme lah, dorang kasih whatever lah. Sial banyak. Macam-macam lah meme dia. Yeah, but saya mau tanya kamu lah, pendapat kamu lah. Kalau kamu pertama kali, kalau kamu Will Smith lah. Kalau Kenny atau kita tanya Faizal dulu. Kalau Faizal Will Smith, wife dia kena cakap something, aku sudah tahu lah. Kalau Faizal aku kena dia lama sudah okay. Kalau Faizal kena cakap pasal wife dia something, macam berlaku sama dan Faizal Will Smith di situ, dan wife dia kena cakap begitu, Zal, apa kau akan react? Saya tidak akan react macam Will Smith tu. Okay. Saya tunggu dia sudah turun di belakang asal nak belas. Oh, Betul. oh, professionalism tu lah. Saya tidak akan gitu. Sebab saya ada sifat pemalu sebenarnya. Okay. Saya tunggu dia turun dari petas, settle dia punya part sana tu, di belakang sana baru saya bagi part baru. Tapi ini selepas habis kah ataupun during dia turun sekejap? Dia habis tu dia habis lah. Oh, okay. Dia Sampai habis masuk lah, bos okay. kan. Settle dia punya kerja tu. Saya bagi dia kerja baru lah. Ya, sebab bagi aku dia sangat-sangat tidak profesional lah. Tidak sensitif lah. Iya. Iya, Betul. kalau wife si Will Smith tu dia berbotak tanpa sakit tidak, tapi dia ada masalah cancer apa namanya? Kesihatan something lah. Alopecia kan? Ya, alopecia. Sampai Alopecia. rambut dia gugur kan? Iya. Jadi kenapa kalau kita nampak reaksi dia punya wife pun satu dia Macam sedih lah, macam why you make fun of me lah. Ya, Kan? betul. Okay, kau Ken? Saya, you know Will Smith laugh at the joke in the first place kan? Ya, dia sangat ketawa masa tu. Ya, dia ketawa. Ya, so dia terhibur sebenarnya. Ya. Okay, teruskan. Saya tidak akan terhibur. Kalau betul-betul saya menghayati apa si Chris Rock cakap tuan, saya tidak akan terhibur in the first place. Dan secondly, saya memang tidak akan naik lah. Okay. Saya memang pemalu. Sial lah. Okay. And Guys, kamu jangan dengar ya. Jangan pemalu langsung dua-dua. Okay, alright. Kami dilancaui. Lancawe. Nah, Okay. iyalah macam Faizal juga lah saya rasa. Kau di belakang baru kau professional talk ataupun kau whack juga lah. Mungkin whack di sana, mungkin whack di press. Oh, okay. Okay. Di media lah. By words ataupun apalah. Oh, okay. Or Okay. boxing match.
Oh, sudah kan offer Jack Paul sudah offer 63 juta. Berapa 63 juta duit kita kan? Duit kita untuk dorang fight bodoh. Jack Paul kasih put some more salt lagi dalam tu cerita bodoh Kalau lah. aku lah kan terima aja tuh. Ya. Deal belakang lah dengan Chris tuh. Itulah. Ya. Rasa Masa tu bincang udah dapat duit kan. Profi. Tapi dorang maruah tinggi bah. Dorang punya setakat 63 juta dia di. Tapi kalau kita lah might just take it man, you know. Yeah, fuck it man. Ya. 63 juta boleh cuti tanpa gaji 10 tahun I say. Wow. Aku take it juga duit itu, tapi dalam ring tuh memang aku berhabis-belas. Swing habis lah. Swing lah antara dua aja. Aku kena swing atau dia kena swing. Yalah. Dua tuh ya. Lepas tu kena tanya, kenapa kau swing berhabis? This is all for the show. Yeah, for the show kan. Yeah. Okay. Kamu punya opinion. How about you man? How about you? Yeah, I'm waiting for that. Okay, kalau saya I will react exactly like Will Smith. Memang I'm emotionally tidak dapat control directly, and I cannot. Saya paling pantang kalau orang start they talk about me, it's okay. Betul. But don't talk about my wife atau my family lah. So saya akan whack begitu juga, sama macam Will Smith apa semua, saya akan teriak juga apa semua. Tapi saya akan say the same thing juga afterward. Macam Will Smith buat dia punya apology-nya lah. I will do the same. Exactly. But itu kalau saya dan itu kalau kamu. Now kita twist. Kalau kau Zal Chris Rock. Oh wow. Kalau aku masa tu kena tampar, aku balas. Okay. Kau pun malu itu, bayar maruah tu. Betul. Malu lah muka dia. Alang-alang, sudahlah. Kesian kan. Tapi bila saya tampar tu, lepas tu siapa nak minta maaf dengan Will Smith je lah. Swing, twist je lah. Macam kita cakap selalu, barang boleh minta maaf. Apa? Mau marah apa? Mau risau. Yalah, itu culture dorang di US. Gaduh-gaduh minta maaf, gaduh-gaduh anak beranak. Tapi semua sebenarnya minta maaf. ya bukan joke lah. Kalau aku dekat Chris tu kan, bila aku kena tampar itu memang aku akan tergeduh. Ya. Tidak akan tercakap langsung, mungkin saya akan terus belah macam si Chris lah. So Chris saya tabib dengan Respect. Tabib Tabib. Wow. Tabib Spring. Tabib Spring. Dia sangat-sangat cool lah. Ya, you chill man. And dia continue lagi duit ni. Ya, dia settlekan dia punya job masa. Ya, betul. Dia sangat profesional lah. Bagi dia punya kerja, cuma joke yang dia buat malam tu tidak bersesuaian dengan memang. Ya, betul. Probably he don't know. Dia tidak buat research or what. Probably he don't know. I think bukan lah. Nah. Okay. Mungkin mungkin dia tahu Will Smith itu sebetulnya sangat-sangat open minded kan. Ya. Mungkin dia rasa joke tu just limpas macam tu ya, tapi rupanya tidak. Rupanya malam tu dia menyengat di hati Will Smith. Itulah. Rupanya malam tu dia sudah dapat tes sudah limit si Will Smith. Tapi ramai banyak waktu baca, aku tertengok dalam YouTube yang orang YouTuber terkenal kan dong react pasal tu. Banyak yang cakap ini untuk naikkan rating. Bila tengok dia punya chat tu kan dia tu memang meletup. Memang meletup. Memang betul juga rating. Okay Ken, kau tunggu kan. Kalau kau Chris Rock, what would you do? Saya rasa kalau saya dalam keadaan gitu kan, saya memang akan terkejut lah. Tapi I won't be surprised juga. Because saya tahu dia, saya sudah buat joke macam itu kan. Oh shit, saya terlepas pula joke begini. Okay. Tapi saya rasa saya tidak akan oh shit. Okay. Saya macam saya ada jangkaan sudah Pak. Okay, I make this joke. Okay, dia punya reaksi macam gini. Dia tidak akan naik ke atas. Kali dia naik ke atas, saya terkejut lah. Okay. Memang terkejut lah. Then kau kena tampar, kau kasih biar atau macam mana? What would you do? Malu lah kalau kasih biar saja. Okay. So saya kena collect back. Lepas tu get the show on the road lah masih. So, how you get back? Kau balas dia sana? Tampar dia balik sana? Nah, saya nak balas. Okay. Saya rasa saya tidak balas ya. Okay. I won't get macam selevel dengan dia. Oh, wow. Ya, betul. Sama juga level kau sama dia kalau begitu kan? Ya, nanti big fight habis lah. Ya, okay. Host lah itu. Ya, betul. So respect to Chris Rock juga lah kan? Respect him man. Jadi kamu rasa payment Chris Rock tu dia kena cut ke atau tidak malam tu? Tidaklah. Kau tinggi Ricky Gervais dulu tu. It was actually kan, it was all the way funny, all the way Chris Rock. You know Chris Rock, man. Chris Rock pa itu lawa. It was funny all the way. Dia punya momentum was very good juga. And then sampai tepat terus dia macam, you know, terus down. Something wrong lah. Okay, on my part, kalau saya Chris Rock, I might do sama macam Faizal juga. I might do juga macam Kenny punya. But what I do kalau saya bersilat. Saya mengelak lah. I know it's coming. Kalau dia sudah naik sana, dia akan bercakap di mic tau. Dia akan swing punya. So bila dia swing, kau make sure lah, at least kau mengelak pergi belakang kah? Tapi dia tidak jangka sebenarnya itu. Ya, dia tidak jangka. Mungkin kalau dekat Chris Rock jangan masa dia datang itu mesti waktu fikir mungkin dia akan just tolak ataupun dia
bersuara aja, maki time itu aja mungkin. Tapi rupanya tangan yang naik. Iya. Nasib tangan, bayangkan kalau kaki yang naik. Wow. Macam mana dia mau blok? KO dia sana tuh. Ya. Confirm. So bila contoh lah, kalau lah dah dapat mengelak, kalau dapat mengelak, saya cuba mengelak lah. Lepas tu saya apology on the spot lah. I made the wrong joke apa semua. And then I'm gonna whack indirectly macam comedy buat joke something yang indirectly about things yang berlaku lah. Macam macam Chris Rock buat juga. Yeah. Wow, dia bilang this is the biggest biggest show on his history of TV or something like that. Dia harapkan. At the same time memang salute to Chris Rock lah, respect dia lah sebab dia boleh carry on, dia boleh relax. Wow, sakit betul. Kalau saya tunjuk kesakitan, aduh, shit, sakit-sakitan lo. Betul. Where's the security, man? Bila berlaku begitu, security perlu ada lah. Memang saya tahu ada, tapi mungkin dorang pun tak tahu mau react, dorang pun tengah cengang ke apa. Where's the producer, the stage manager and all? Tapi saya rasa kan ada kan history of Oscar dengan Academy Awards. Dia banyak unplanned skits. Ya, sangat. Dah lampau banyak. Sampai security punya ni memang plannya lah. Betul. Rupanya tidak. Sekalinya dah. Whack. Bilang kita sekadar gimmick lah. Konon. Kan Hollywood. Yeah. But I want to talk about joke in general lah, especially the Western jokes lah, Western comedy. Diorang sudah sudah lama doing roasting ni. So bila diorang roast someone, macam for example lah, kamu pernah nampak macam one roasting punya shows yang ada Justin Bieber kena, si ex-president siapa yang rambut putih ni? Trump kah? Trump kena, lepas tu macam-macam lah. And then diorang, siapa yang duduk di depan, diorang kasih roast habis-habis lah. Aku tak kira lah. Aku tengok macam kalau mamak kau masuk ke dalam, kau punya banu balik, kau rasa kau keluar ni kau akan jadi babi. Diorang, it's fun for them. So culture ni diorang juga yang buat dari awal bah, merosting orang ini adalah content joke yang kalau tidak diorang dah tahu sudah apa mau joke. It always macam kasih make fun of something. Dia punya kekurangan dia. Betul. For itu one of it. Kulit pun, racism pun berlaku juga. Sangat-sangat. And dia orang yang buat create culture. Kalau sudah ada begitu culture, and especially when Chris Rock di stage, kau kena sedialah something. Lagi pun comedian. Dan aku baca lah Haris sekarang macam very not to say offended, tapi dia ada macam different opinion lah. Dia different opinion. Dia support Chris Rock lah. In a way dia cakap memang unprofessional lah si Will Smith, which is juga. But at the same time kalau wife saya kena, I will do the same thing. Saya akan buat benda yang sama macam berlaku di Oscar lah. So saya baca lah komen-komen dari Iskandar semua kan, orang-orang semua komen, dia bilang it's just a joke. Dia bilang ini joke adalah joke, sebenarnya joke yang bermaruah, sebab G.I. Jane sebenarnya adalah yang kuat yang kan satu. Betul. Tapi orang komen juga dia bilang, but this is not a comedy show. Dia bilang this is a award show. Dia bilang it's an Oscar. Tidak, sebenarnya kalau tengok tiada salah, tiada betul. Dua-dua dia ada silap dan ada betul dia lah. Cuma cara orang tu kendali masa tu lah. Kendali kau punya kesabaran kau tahu mana. Betul. Kalau macam kita tiga confirm lah tidak akan berlaku macam tu. Iyalah. InsyaAllah. Dan dia depends on perspektif orang je bah. Kau tengok berbagi bah actually. Pandangan ni tiada yang betul sebenarnya. Tiada yang betul, tiada yang salah kalau pasal pandangan. So, masing-masing kita akan rasa kita punya pandangan yang betul. Ya betul. Dan ada orang buat poll di Twitter. Siapa tu I think Za. Okay. Ya, Za dan ada selebriti lah Hollywood punya. Dia tulis sana, kamu team Will Smith atau team Chris Rock? Saya pilih lah Chris Rock. Okay. So siapa yang menang dalam tu poll? Will Smith. Aku tetap Will Smith. Because people always go for sensitivity first. Yes. Then the rest. It's all about family. Yeah, it's all about kekurangan tu tidak bagus untuk dimainkan. Apa-apapun kalau aku family disentuh tetap panas lah. Ya, ini macam isu Joe Rogan juga hari tu, macam The Rock hari tu. Sama je macam apa tu Khabib bila family disentuh. Macam yang Khabib masa press conference ada minuman apa semua, dia very sensitive punya isu. Tapi dalam banyak netizen, aku balik ke Malaysia lah netizen. Dalam banyak satu benda tu dong samakan betul aku mati kita awak. Will Smith ni sangat tidak penyabar dong begitu. Coba ambil contoh macam Datuk Seri Najib.
Wife dia kena memo macam pun dia cool ya. The gentleman one. Oh wow. Mati Malaysia punya. Yalah, netizen Malaysia sangat ni. cool lah. Mantap lah Malaysia punya netizen ni. Well. Aku mau cerita satu benda lah. Dia ada kamu tahu Uncle Bob di survey sini ni Kota Marudu ni? Tahu. Ya tahu. So kadang-kadang I'm not a fan of Uncle Bob, not a fan of yang begitu bah, food yang begitu. Tapi hari itu Sinet minta belilah ngam-ngam kami di kereta. Ariana mau makan, so mungkin dia mau. Dia ni very picky lah kalau makanan. Mungkin kau ni fan yang ni kan apa tu? Sushi Shondal punya. No. Golden. All type of yang begitu. Tidak. No, bukan sejak itu. All type yang macam begitulah. Even KFC pun not really a fan of KFC pun. Serious? Yeah. So percayalah tu. yeah, not a fan of KFC lah. Okay. So cerita dia adalah begini. Yeah, pizza dude. Come on, you still figuring it out pula. Not a fan of fast food lah. Kecuali burger McDonald. Sial. Okay. Healthy lah. So what happened? This is come on lah. I'm gonna carry on with the story. Okay. So kalau kamu perasan sana, banyak sial lah itu level. Ada satu level tu dia rata dari sebelah. Okay, kalau dia kan dia entrance untuk masuk pergi survey. So dia rata dengan yang sebelah punya stall. Yang towards si pump tu semua rata. Okay, the platform kan. Okay. So tapi yang sebelah Bob, betul-betul di Uncle Bob tu. Dia turun sikit. Kata buah, bukan turun, naik. Oh shit. Shit. Okay. Saya 2 kali sudah sana. Nasib dah jatuh. Macam yang mau terjatuh sudah lah. Macam orang nampak macam orang boleh ketawa. Kalau kau nampak, kau ketawa lah aku juga kan. Wow, sial lah. Gitu kan. So aku berlaku begitulah. Jadi aku terus tengok macam ada 2 orang makcik sama macam anak dia. Terus macam dia macam bertahan gitu bah. Yang macam ada juga yang kau okay orang gitu. Terus aku buat dono aja. Terus aku bilang, terus dek, ini memang banyak sudah. Iya banyak sudah tu bang. Jatuh sana dia bilang. Yang orang aku rupanya banyak sudah yang lebih teruk lagi. Ada yang mengampai lagi bang. Dia bilang. Sebab dia ada menurun. Dia menurun naik ini. Tapi yang sebelah situ dia rata. But sebelah tu tiada. Dia rata. Sebelah tu sial lah. Hazard. Shit man. Kalau aku itu nanti kita komplain sama survey lah. Ya itu komplain sama MDKM Majlis Daerah. Suruh check, inspect balik. Bayangkan bah kalau tiada lah tape merah ke apa. Kalau ada orang tua sana macam mana? Coy. Kalau ada yang satu kaki sana macam mana? Satu tangan lagi macam mana? Itulah. Macam mana mau? Kita baru cakap pasal objectifying orang. Well, itulah cerita saya. Itu cerita saya. Tapi I want to tell you one more story. Ini funny story lah. Yes. Di Astro Tori, kami sama sini terkejut. Ada satu macam movie. I think this is a Hallmark movie lah. Sekarang. Oh my goodness, Hallmark movie. Man. So Hallmark movie tiba-tiba tajuk dia kamu tahu apa? Apa? Octopussy. What pussy? Terus kami bilang, what? I mean zaman itu dia memang tidak lah begitu kan. Tapi sekarang I don't know lah. So it's funny lah. I have to say funny. One more story I want to tell you guys. Shit man. Hari tu kan saya punya wallet kena curi tu hari. So baru ada masa mau pergi bikin card apa semua. Settle. So ngam-ngam di KK tu hari saya pergi lah on Friday. If I'm not mistaken it was last week on Friday kah saya pergi tu. So saya pergilah queue. Saya pergi jam 8.30 saya sana sudah. Padahal 9.30 baru buka kan. Di mana? Awal Maybank Karamusik itu headquarters dia lah. Okay. So saya park sana. Saya tengok ada sudah makcik 2 orang duduk, which is elderly. Dorang memang kasih duduk lah. Yang tidak elderly tu dorang tak kasih duduk lah. Warga emas. So saya paling depannya untuk buat card atau ganti card ke apa, saya paling depan lah. Saya berdiri lah. So saya berdiri sana 1 jam. Oh shit. Tiba-tiba datang. Lepas tu adalah datang di belakang saya perempuan lah. Terus dia bilang, terus ada guard lah bercerita-cerita sama saya. Dia bilang, mau buat kad dia. Oh, dari mana bro? Dari Kota Marudu. Oh, jauh juga buat sini. Wah, kan sini kan tiada membeng begini. Cerita-cerita normal. Lepas tu tiba-tiba dia cerita, kak mau buat anu juga? Ya, yang buat kad dia bilang. Terus tu kakak macam dia panjang-panjang sikit dalam muka dia. Dia bilang, kamu ni memang kamu dah sedia kerusi ke sini ni, dia bilang. Gitulah. Terus actually kami sedia juga, tapi itu untuk yang macam tua gitu ataupun sorry kakak mengandung ke, dia bilang. Oh shit. Tidak. Terus dia tengok kan. Tidaklah bah mengandung, dia bilang. Tapi saya nak boleh berdiri lama-lama bah, dia bilang. Tidak lah bang, tapi shape-nya babat ni berat bah. So saya kira mau tengok dia besar. Kakak sebab I don't look at people. Malas saya mau tengok dia kalau benda-benda gitu.
shit. Tapi shit, dia sama. Oh damn. So dia sama juga macam yang kau beli baju, kami ada juga XL. Kami ada juga size besar. Sial Ya kan? jajing. Dia memang body shaming lah. So berbalik kepada cerita pasal yang tu buat Q tu kan. I do remember, saya pernah cerita juga di podcast. I'm gonna just share balik lah. One of the story yang dia masa during PKP kan berbaris semua orang, tapi dia kena kasi depan sebab okay, you remember that? Sini ibu mengandung sini. Terus dia tengok, terus dia ambil kesempatan lah walaupun nak mengandung sebab dia kasi terus suruh masuk. Ya, jadi syarat mengandung. Ya. Sial lah. Okay lah, boleh lah percaya kalau perempuan. Cuba kalau kau kan mengandung, dia bilang macam mana? Kau nampak perut aku ni. Dalam dia sasau lah. Bodoh. One more share story sebelum we take a short break. Ada satu cerita ni. Apa ini ceritanya? terkini sebab kan minggu depan sudah start Ramadan. Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan ya marhaban ya. Okay. Wow. So, di Shopee tengah viral sekarang. Apa yang viral? Jual kejut sahur. Jual kejut sahur. Wow. Jual kejut sahur. Siap boleh panggil sayang lagi. What? RM1. Satu So- kali sekejut. Boleh pilih suara lelaki dan perempuan. I think so. I didn't check, tapi dia Wow. viral di Vocat lah. Wow. Kalau gitu, kalau dia jual RM1, saya jual 80 sen lah. Boleh. Wake up. Lawan. Tapi okay. Nanti saya nak panggil saya seksi tau, kejut saya seksi tau. Indah jadi bangun ya you. Terus macam mana? Hello. Sekarang dah masuk waktu sahur. You tak sahur ke? Well, they do have this kind of service kalau di US. Oh, serious? Even worse service. Wake up call lah. Not wake up call, man. What's that? Sex call, man. Itu sudah lama, sudah lama. Jepun. Jepun kau whatever lah. Ini bayar di phone je. Bayar di phone. Lepas tu cerita-cerita seks lah di situ lah. Yes. Kasih steam diri lah. Hi whatever lah. Cakap pasal tu kan? Oh, you done the story? Yeah. That's it, man. Cakap pasal tu kan? Kalau kamu pernah tengok di YouTube, ada satu viral ni. Dia call service juga. Okay. Tapi kau call gangster. Wui. What kind of gangster it is? Bermaki-maki dengan gangster lah. Maki-maki gangster lah. Dia bilang gangster hotline. Wow. Okay. Dan nombor itu betul. Yeah. Kau boleh call. Wow. Masa tu lah kau call kan. Dan orang tu akan maki-maki. What's up? N-word lah. What's up homie? What the you want? Gitu. I'll fuck you up. Apa macam mana? What type of service? Gangster hotline. Okay. Gangster party hotline. So kalau call apa mau minta apalah? What kind of service? Dia akan terus maki kau terus. Oh, dia- Kau bergaduh lah sana. Oh wow. yeah. Tapi bagus tu. we should do that, man. Kalau Yeah. pas kau punya stress. Okay Yeah. tu. Yeah. Kan kau tahu apa? Kau ada pilihan mana satu gangster yang kau mau. Oh wow. Ya. Amazing, man. Nanti saya tengok apa video. Amazing, Very amazing. nice. Sangat lawak. We're gonna take a short break. We will be right back right after this. Tapi untuk mendapatkan NFT kami daripada Swagger SG Rare Limited Series ini, of course, kita perlulah apa tu Ken? Follow semua social media Swagger SG di Kinabalu Podcast NFTs di Instagram, Twitter. Ataupun di www.opensea.io. Type sana carian Kinabalu Podcast NFTs. Hari ini. Yeah. Hey, yo, what up? It's your boy Carlolito Kid from Borneo, and you're listening to Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah.